Ӟеч-а улӥськод, дуно шаере? Мон, Светлана Кибардина, шумпотыса лыктӥсько тонэн пумиськоны. Малы ке шуоно, асьме кадь ӟеч адямиез шедьтыны кулэ ай. Мон, Светлана Белых, соин ик, тодыса асьме калыкмес, адӟытэк но тӥледыз, яратӥсько тӥледыз. Ваньдылы соин ик яратэме сярысь вераме потэ туннэ. Мон, Светлана Пикулева, эшъёслэн та ӟеч кылъёссы бере уг тодӥськы ни мар вераны, соин ик огшоры шуисько: ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы. Ми тӥ дорын куноын яке тӥ ми дорын куноын-а, ми дась тӥледын усьтэм сюлэмъёсын вераськыны, кенешыны. Ну, кескич тон, Света. Но нырысь ик кырӟалом дыр ай. Яратӥ асьмеын синмаськи солы, быдэс улӥзэ дась солы кырӟаны. Тӧдьы йырсиез, веськыт мугорыз, мар карод табере, яратӥ мон сое. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ми вунэтӥ лек сямдэ. Тон мыным кулэ сюлэмын нош мӧзме, мусое яратӥсько тонэ. Кыӵе жади мон тынэсьтыд, пияш, акыльтӥз кырӟанэд, мон жугыны тонэ дась. Тӧдьы йырсиё, вунэтыны лаштэ, йырсиме буясько, яратонэд быре. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ми вунэтӥ тон монэ. Тон мыным, пияш, чик ӧвӧл кулэ, вань мынам яратонэ. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ми вунэтӥ лек сямдэ. Тон мыным кулэ сюлэмын нош бӧрдэ, мусое яратӥсько тонэ. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ми вунэтӥ тон монэ. Тон мыным, пияш, чик ӧвӧл кулэ, вань мынам яратонэ. Вань мынам яратонэ. Ойдо но, нылъёс, вераськом адями сярысь. Дуннеын, вот мынам малпамеяз, тужгес дуно сыӵе адями, кудӥз дуннеез воштыны турттэ, котырысьтыз дуннеез ӟеч пала, ас малпанъёсыныз, ужъёсыныз. Озьы, озьы дыр, но мон туннэ ӧжытак висъясал дыр. Котькуд адями нырысь ик малпаське аслаз нылпиез сярысь, со воштӥськонзэ но, котырысь дуннеез но воштон сярысь со малпа аслэсьтыз нылпизэ. Нырысь ик. Малпаса кадь потэ мыным, озьы ведь. Ну, шонер, тани асьмеос ӵем ужын луиськом, нылпиосмы школа бере огназы. Кинъёсын соос пумисько, кыӵе адями соосын пумитазы сюроз. Со сярысь но малпаськыны кулэ ук. Тужгес но тани берло вакытэ сыӵе кышкытъяны кутскизы со микс, спайс кылъёсын, пӧртэм олокыӵе урод тамакъёсын. Кӧня нылпи быриз ини соосты кыскыса. И вот, сюлэм вӧсь луэ, учкыса, кылыса сыӵе иворъёс. И сыӵе паймоно, вот адями вордӥське ӟечез лэсьтыны, ӟечсэ лэсьтыны, и пӧлазы сюро вот со кырсь. И вот зэмзэ но вот кытӥяз кышкано, тон валаса, о ведь, тон уд быгаты котькуд вамышсэ чакланы пиналыдлэсь шуыса, о ведь, тон сьӧраз ветлыны уд быгаты, кытын со сьӧд малпанэн адями со пумиськыны быгатоз. Вот соиз пумысен. Кызьы ке но дыраз утьыны, валэктон сётыны, о ведь. Владимир Никифорович, тани тӥ сомында ар ужамын, со эм удысын, профессор синмын учкыса. Вот туала егитъёслэн сыӵе гочатон арбериоссы трос. И сыӵе кышкыт будӥсь пиналъёс понна. Вот кызьы, мар тӥ дэмласалды, шуом, анай-атайлы, кызьы со пиналзэ утьыны мед быгатоз со урод адямиен пумиськонлэсь, шуом, кудӥз дэмланы быгатоз, тӥни али всякий микс, спайс кылъёсты тодӥськом ини, наркотик кылъёсты. Да, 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 да. Вот трос потлэмын. Потому что разнообразные, соос тоже дышемын. Соос законэ пыремзэ уже кышкало сётыны, мукетсэ чуть-чуть, малпало, а реакция чуть-чуть химической, мар, формулаез мукетгес, сое уже басьтыны уг луы, по закону судить карыны уг луы, соин ик соос тоже ужало. Пинал дыръя будӥсь адями со подражать карыны туж яратэ. Натураез сыӵе. Мон пичи дыръям будыкы учкисько вал тамак кыскисьёслы, и ми люкаськиськом вал ведь, гуждор вылэ. Гуждорез ышкиськом, завернуть кариськом и кыскиськом подражать карыны. Номырзэ валатэк. Тӥни сыӵе подражаниез тоже вань. А дарезе мукет. И тӥни та ужасьёс, распространительёс, соос дышемын, соос тодо, кинлы обратиться кариськыны, солэн байгес мурт мед луоз, или солэн родительёсыз байгес, со ведь. Соос любыми путями привлекать карыны тыршо. Если по-доброму ведь уг луы, соос кышкатыны кутско, соосыз и керетыны кутско, и жугыны но могут даже. Тӥни озьы но быгато лэсьтыны. Ну, ведь но али тодӥськом, али берло иворъёсъя, одно ик узыр семьяысь ӧвӧл, огшоры семьяысь но. Огшоры семьяысь, огшоры. Пиос но, нылъёс но сюро. Да, огшоры семьяысь. Соос больше подражание, больше, так, сыӵе невоспитанный адямиос. Веръяло, но больше, ну, со, вот солэн сыӵе препарат, сыӵе. Если только одӥг пол веръяд, всё, сразу кыске уже тонэ. Али висёнъёс тарезэ потыло сыӵеесь, кудӥз ке с удовольствием адями ачиз принимать каре со висёнэз. Тӥни кайф. Сыӵе настроение, вань улон в розовом цвете. Кызьы, кинлэн уз поты сыӵе улонын улыны ведь. И со принимать каре. Вот принимать каре, и со бордысь висён кутске. Со розовый цвет чаляк быре, а? Быре со, как тӥни со действиез быриз, розовый цвет тоже ортче. Семья должен тодыны, во-первых, кытын со дырзэ ортчытэ. И туж умой, туж умой учкыны кулэ, кыӵе настроениен со. Если со первойзэ утчаське ведь, настроениез мукет, бертыкыз сразу мумизы должен валаны ини. Мукет настроение пыре, сразу соин вераськыны умой-умой кулэ. Потому что со первой весёлое настроение, так, эйфория шуиське ведь, сэре кутске депрессия. Больше али пиналъёсыз привлекать карыны кулэ спортэн, физкультураен, потому что со заинтересованный соос, соослы подражать каро огзэс оглы, а не наркомания подражать мед карозы, а физкультура, али трос верасько со сярысь, чемпионъёс трос асьмелэн, асьмелэн Удмуртиын особенно, али тани Паралимпиецъёс, тани милям гуртысь Леконцев, Леконцев, Владислав. Артэ, милемын улэ артэ, чемпион мира. Тӥни ведь потылэ озьы. Али асьмелэн, учкы али, Удмуртиын, Туктамышева ведь. Пичи гинэ нылаш, чемпионка мира вуиз, а ведь. Кин думать кароз? Ведь тӥни со ведь лучше адямилы, вот здоровье кытын. И здоровье думае ведь. И ваньмыз тонэ тодэ, и тынад но шумпотон, и семьяед шумпотэ, и ваньмыз, асьме калык но шумпотэ, со Удмуртиысь, и Удмуртиысь потэм, и Удмуртиысь потэм шуса. Вот кызьы шуо, адями медам вись больницаын, мед висёз со трибунаосын, озьы ведь? Да, мед трибунаосын висёз, правильно. Больницае вуоды али. Солы кема ӧвӧл, со отчы вуыны, со, но со отчы улыны кулэ, улыны кулэ. Пересёз-а, чтобы мед ветлы больницае, а уд ветлы соку, куке тон пинал дыръяд больше заниматься кариськид. Кин вуэ висисьёс ми доры, мон всегда верасько. Висьыны кутско вазьгес ик. Кудӥз ке пинал дыръя, мон прямо грубо верасько, кудӥз ке жировать кариз, улӥз, беспощадно заниматься кариськиз не тем, чем положено в молодом возрасте. И соос вуо ми доры туж вазь. Туж бадӟым тау луэ, Владимир Никифорович, тау. Да, тау. Дӧдьыез пе гужем дасяло, нош куасэз эшшо но вазьгес. Та веранэз туннэ юнматоз куномы, Паралимпи шудонъёслэн кык пол призёрзы, дуннелэн кык пол чемпионэз Владимир Кононов. Ӟечбуресь, Владимир. Ӟечбуресь. Туж шумпотӥськом тӥледыз пумитаны та студиямы. Вот, зэмзэ ик-а куастэс дасяськоды ни вуоно толлы? Тол ӧз быры на. Яке утялтыса ӧд вуттэ на? Тол ӧз быры али, но куасъёсмы всё дасямын ини милям. Вуоно толлы. Парафинэн залить карыса кельтэмын ини, соос медаз куасьмелэ ни шуыса, гужем. А быдэс залить, кызьы кисьтӥськоды парафинэн-а, мар-а? Улзэ, мискельтӥсь интызэ. Кӧня пар куасты? Ну, туннэ нуналлы 12 пар. Осто, ма со мындэ эн кариськоды. Со куасъёс али асьсэос бызьыло но, малы ещё парафинэн зыран кулэ на соосты? Ну, асьсэос бызьыло шуыны уг яра. Спортсменъёс юрттӥсько кыӵе ке. А мон со куас ке кулэ султӥсько но, учко, малы ке шуоно. Ачиз кошке, ачиз кошке куас. Нош 12 пар малы сомында куас кулэ, со пӧртэм куазьёслы-а, пӧртэм кунъёслы, государствоослы-а? Пӧртэм кунъёслы со тупа, пӧртэм кунъёсын пӧртэм лама и пӧртэм куазьлы ещё. Асьтэос быръиськоды яке верало-а, кудзэ басьтоно? Асьмеос дасяськом бере, асьмеос быръиськом ини. А тренеръёс ведь милям уг тодо, кыӵе куасъёсмы милям вань. Асьмеос гинэ ик тодӥськом, кыӵе куасмы вань. Кыӵеез кыӵе куазьлы тупа. Ваньмыз пластик, ваньмыз одӥг материаллэсь лэсьтӥське кадь, мар соос пӧртэм. Ваньмыз пластик, структураез разный луэ, собере температуралы мукет. Шӧдонзы. Озьы. Собере куаслэн модельёсыз но. Шубамы но ӧвӧл-а, одӥг шубамы. Мукетэсь вань. Котькуд куазьлы. Кинлы мар, кинлы шуба, кинлы куас. Туфлимы сомында мед луысал, Света. Шуба дорозь ай. Да. А кызьы тани вот, шуом, асьмелэн куазьмы тужгес но куасэн бызьылыны тупа, озьы-а? Вань, тупа. А Финляндиын? Инкуазь дыр тросгес. Финляндиын но умой куазь, отын условиос но мукетэсь, умоесь лэсьтэмын. А Сочиын кыӵе вал лымы? А Сочиын лымы котгес вал, отчы мукет куас кулэ вал тоже. Отын уже куасмы вал милям тӧдьы пластикен, вань сьӧд пластикен куас, вот тӧдьы. Соос пӧртэмесь структуразы. Пӧртэмесь. Кудӥз ке ву вылтӥ умойгес мынэ, кудӥз ке кезьыт куазь дыръя умойгес. Мазьёс но вань но, тани плюс-минус, температураосы. Парафинъёс соос туж трос, парафинъёс, ускорительёс, мазьёс, вот сое ваньзэ быръыны кулэ. А вот мыным тунсыко, тани пыӵаланы вылӥськисьёслэн вань пыӵал возён интыоссы, тӥляд котькуд куастылэн интыез вань дыр, ой, тазьы штабелен. Ну, штабелен, вакс кабина нимаське со, кытын ке сервисменъёс ужало, соос. Тани ӵукна ӵошатскон азе лыктӥськом, и куинь пар куаслэсь быръиськом уже, кудӥз умойгес нискылтэ туннэ нуналлы. Тӥ, дыр, уд возиське, возиськоды отын, кытын тӥляд тренировкаосты ортчыло. Озьы. Корка гостиницае пыртаны уг но лэзё сое, пыртысалмы дыр ай но. Пыртаны уг лэзё. Бордады кӧлытысал. Да. Капчи ведь пыртыны сое, куасэн лыктӥськод корка дорозь одӥг, ӝутӥськод, пыртӥськод. Вот. А тӥ кӧня ар куас вылын ни, Владимир? Паралимпийский командае сюрем бере, кӧня бен луэ ни ай, сизьыметӥ арысен. Ну, тямыс ар, тямыс ар. Ага. А солэсь азьвыл? Ну, школаын дышетскыкум куасэн бызьылӥсько вал. Ага. Школаын тӥ кытын дышетскиды вал ай? Дышетски мон Варзи-Ятчи школаын, Алнаш ёрос, Удмуртия. Отын но зол бызьылӥсьёс радын вал дыр? Ну, куасэн бызьылыкум чемпион района вал. Ага. Куасэн. А собере тӥ спортъя факультетэз йылпумъяды? Спортъя факультетэз быдтӥ. Ага. 93-тӥ арын. Ӵем-а араз потано луэ? Кытчы? Ну, сборъёсы, соревнованиосы. Туэ сомында ик ӧвӧл, ӧй вал сборъёсмы, вот, Сочи азьын, кызьы бон шуом ай. Сборъёс кусыпез люкаса нуналэн, ну, кык-куинь нунал доры ик бертаськом вал, одӥг толэзь люкаське вал, ми дорын вал, ар куспын. А кылемез... Ар куспын, ну, толэзьлы гинэ. Да, а кылемез вал ваньмыз сборъёсын ортчытӥм. Семьяды кызьы улэ тӥтэк? Ну, озьы ик уло, чидало, шуисько, ог скайп пыр вераськиськом, капчигес луэ кадь. Вот паралимпи спортэ вуэмды бере тӥ ку шӧдӥды, быгатоды луыны чемпион шуыса, дуннелэн чемпионэз? Яке луэмды бере гинэ-а сыӵе малпан лыктӥз ни? Мынам со малпан сразу лыктӥз йыре. Шӧдӥськоды вал кужымдэс? Шӧдӥсько вал кужымме. Озьы луоз, озьы пӧрмоз шуыса. Шӧдӥ мон сое, если сое ӧй шӧдысал ке, мон, может, ӧй но кутскысал ужаны но. первый чемпионат России куке ялӥзы, шуод-а, мар-а, отчы мынӥ. Мон спорт факультетэз быдтэмын бере малпасько вал, сразу ваньзэс формо шуыса но. Озьы ӧз кылды. Вань куинь гонкаын но последний инты басьтӥ. Парафинэн радэ дыр. Озьы, куастэс. Озьы, видимо, ага. Вот собере со келямды тӥледлы кыӵе урок луиз дыр. Бон, туж бадӟым урок луиз со, монэ вож поттӥз со, кызьы со озьы. Вормыны кулэ вал, мон малы ке но ӧй вормы. Да. Собере ужаны кутскиды тренировкаосы. Собере озьы большегес тренировкаослы время уделять карыны кутски ини. Нырысетӥез вормонды дуннелэн чемпионатаз ку вал ай со? Кыӵе арын вал? 11-тӥ арын, Ханты-Мансийск городын, Россия. А зол шумпотӥды-а? Туж зол, туж зол шумпотӥ. Тэтчады? Ну, тэтчай. Мынам берытскеме потэ семьяды борды. Сэрез кай пыртӥ пиналъёстэс но будэтӥськоды-а, мар-а, тӥляд кык нылпиды, ныл но пи шуиськоды. Бон, а? Скайп пыр мынам солы дополнительное воспитание кышноелы, ну, кузпалы вӧзы. Куке кузпалы... Валтӥсез кузпалы, ну, валтӥсез луэ кузпалы. Кузпалылэсь кылзӥськемысь ке дугдо, вот соку мон соосыз. Соку скайп лэсьтӥсько. Скайп доры. Визьтыриськоды. Визьтырисько. А мон трос уг вераськы, кык-куинь кыл верасько но, соослы тырме арнялы. Атаезлэн кылыз сыӵе дуно луэ ни дыр, сокем шер адӟисько бере. Бон, озьы луэ кадь, а. А тани тӥ Сочиын азвесь медаль утӥды бертэм, ну, валамон ини, скайп пыр но вераськиды, шумпотэмзэ семьядылэсь адӟиды. А ведь улэпкын пумиськыса со воксё мукет дыр ук. Бон. Кызьы пумитазы? Туж умой, туж шуныт пумитазы, дорын гуртын. Черёмушкин. Ну, да, аслам семьяе. Кышнояй-то мынам ветлӥз Ижевске аэропортэ. Пумитан. Пумитан. Нылды но пиды дорады возьмазы ни ведь. Кудбытсэсь соос тӥляд? Ныл 15 ар, пиелы 7 арес. Спортэн выро? Спортэн. Нылы баскетболэн шудэ, пие куддыръя куасэн пота, но куасэн-то яратэ со ветлыны. Милям гуртын улӥськом бере лыжня ӧвӧл, а каток вань конькиен мисклян, вот со куасэн ворттылэ, куассэ куштэ, конькизэ дӥся конькиен. Сыӵе спортсменэн адӟемды потэ-а пидэс, шуом, куасэн? Кызьы мар шуоно, уг тодӥськы мон но. Пие азьлогес ай вераз вал, мон, папа, валасько, шуэ, спортсменъёслэн секыт ужзы. Мон, наверно, спортсмен уг лу дыр, шуэ. Ну, али тани мылкыдыз воштӥське кадь ини, и вала со, куасэн бызьылон со умой, свежий воздухын кельше. Тани али ветлӥськом южтам лымы вылтӥ, коньковый амалэн. Вот солы туж кельше, со скорость но набирает, соиз кельше. А кузпалды куас вылэ султылэ-а? Кылем арын султылэмын, туэ султылэмын ӧвӧл ай. Тӥ ваньмыз понна, о ведь. Мон али син азям пуктӥ, кызьы Кононовъёслэн семьязы куас вылэ султыса калтыртыны потони луиське, а. И Кононов ышиз, малы ке шуоно, со лобӟыса кошке. Лобӟыса уг кошкиськы мон, мынам охотничий куасэ, со паськыт куас, соин лыжня лёгыса мынӥсько. Семьялы. Семьялы, соос мон бӧрсьым но. Вот тани шуизы вал тодмо спортсменъёс радие куное ветлыкузы, спорт со зэмзэ но секыт уж шуыса, о ведь, кӧня адями спортэн выре, кӧня адями бызе, стартэ но потэ, нош вормон сётӥське одӥгезлы гинэ. Бон, озьы. Ваньмызлы вормон сётӥськысал ке капчиен, со спорт ӧй но нимаськысал, наверно. Со физкультура, скорее всего. Вот. Вормисьлы капчи, дан но, шуом, шумпотон но, ведь нош келясь муртлы келяны секыт дыр ук, ведь солы но дась луыны кулэ дыр котькуд спортсмен. Бон, сыӵе дыръёс луо бере дась кадь ӧте, но куддыръя сюлэмын туж секыт, куддыръя бӧрдэм но потэ кадь, сялӟыса кошкем но потэ кадь. Со мында ужад, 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 но ну, сое вормыны быгатыны кулэ. Кин ке ворме, со, кин ке вала сое, проанализировать каре, азьланяз вормонъёсыз луозы ини, а кин ке сое проанализировать карыса уг вутты, шуод-а, мар-а, солэн, может, вормонъёсыз но уг луы ни дыр. Чигиське, ой. Чигиське адями. Вот тӥ гуртын улӥськоды, ой, ведь Черёмушкиын, нош мон тодэмъя, тӥледыз Муское но улыны но, бызьылыны но ӧтисьёс вал, ой, ведь мукет бадӟым каръёсы но, Тюмене. Ну, вал сыӵе предложениос, шуод-а, мар-а. Ага. Уд сётӥське? И? Ну, мон, Мон удмурт пи, шуид-а? Удмурт пи, шуисько, удмурт регионмылэн патриотэз шуыса малпасько мон. Ну, озьы ке но, со атыкай музъемез гажан сяна но, яратон сяна но, мар ке но возисез вань дыр. Мар возе на татын? Мар возе? Атыкай музъем возе. Мынам вань родняосы татын бере, кытчы мон. Ну, бадӟым коньдон отын сёто дыр вал. Ай, коньдон сьӧры вуттӥськыны уг лу дыр шуыса малпасько. Спортсменлы но ведь. Татын мон малпасько, кызьы ай сэрен ӟуч сямен шуо, родные стены тоже помогают, наверное, шуыса малпасько. Кужым сёто дыр. Кужым сёто. Мон тани даже кунгож сьӧрын дыръякым кылзӥськисько удмурт радио передачаез, удмурт кырӟанъёс включить карисько. Интернет пыр. Интернет пыр. Мӧзмоно-а? Мӧзмоно. А со удмурт кырӟанъёс кужым сёто. А тӥни та шудтэм учыр бере тон тодӥд паралимпийский спорт вань шуыса? Собере гинэ, точно. А кин ке ӧтиз, вераз-а? Вераз мыным эшелэн кышноез, Дмитриева Валя. Со ужа медико-санитарной экспертизаын врач луыса, невролог. Вот со вераз, сыӵе движение пе вань. Но уг тодӥськы, Удмуртиын вань-а, ӧвӧл-а шуыса. Вот утча пе, шедьты. Вот утчай, шедьтӥ. Со дырозь асьмелэн Асьтэос йыгаськиды, утчады, о ведь? Озьы. Паралимпий спортлы сокем саклык но уг висъяськы вал ай, о ведь? Али кыӵе данъя Удмуртимы Россия спортэз но шуыны луэ. Асьме спортсменъёсмы. Бон, озьы. Алигес тани министр спорта дорын пумиськон вал. И министр спорта тоже Краснов Игорь Васильевич вераз, что Москваын совещаниын вал, шуэ, туж шумпоттӥды тӥ милемыз шуыса. Спортсменъёс Удмуртиысь. Не только мон, а куасэн бызьылӥсьёс, следж-хоккеистъёсмы но вань, велосипедэн бызьылӥсьёсмы но. Собере со адӟисьтэм спортсменъёс но, кылӥсьтэм спортсменъёс но асьмелэн ведь туж трос. Асьмелэн федерация зол ужа, марлы луыса сыӵе азинсконъёс? Яке адямиос кужмоесь? Адямиос кужмоесь, чидаесь, наверно, удмурт калыкъёс. А вал-а тани, ну, шудтэм учырды бере, мынам весь сое тодэм потэ ини, всё, карьера быриз шуыса, кышкан мылкыд, бӧрдон, курадӟон мылкыд? Вал сыӵе. Туж умой мынам вӧзам вал зэмос эшъёсы, кышное, нылы, вот, семьяе. Трасса кузя бызикуды мар сярысь малпаськоды? Лыкто-а кыӵе ке малпанъёс? Ну, малпанъёс лыкто, со шоры, может, внимание не обращаешь просто. Ӝоггес, ӝоггес, сейчас тазэ мон ортчо, сейчас тазэ мон вормо шуса дыр. Адями сярысь, нокин сярысь мынам малпаськон ӧвӧл, куке вот именно конкретно кин ке сярысь, секытгес луэмез валаськод ке, собере техника сярысь малпаськыны кутскиськод, вот куастэ золгес донгиськоно, озьы-тазьы кариськоно шуса. Васькон интыостӥ тазьгес кариськоно вал, медаз усьы шуса. Али но татын вот кудъёсыз малпанъёс кулэ. А усьылонъёс луо-а, мар-а? Ой, кызьы со тэк, тани али дунне ӵошатсконын усемен валче мон ньылетӥ интые кыли ведь. А лыктӥськоды вал нырысетӥ? Нырысетӥ уг, кыкетӥ мынӥсько вал. Со самый первый кругын ик, первый тубон бере, гурезь бере ини шуод. Самый ӝужыт гурезь вал. И со отысь васьконын усиды. Уси, со быдӟа скоростез быдтӥ и выльысь кутсконо луиз. Техника шонертэм луиз-а, мар-а, отын вот анализ кариськоды али. Малы озьы луиз? Уг тодӥськы, кызьы мар шуыны но, мар ке но дыртӥ кадь мон малы ке но. Мултэссэ. Мултэссэ, простить но карыны быгатыны кулэ дыр, о. Ой, простить карыны кулэ дыр но, вот сыӵе дыръя уг луы куддыръя. Эх, шуса. Эх. Келенод. Ну, психологъёсты вань дыр ук тӥляд вӧзады? Вань, командаын психолог мынам. Ага. Со юрттэ зол? Ну, юрттэ, шуом ини. Куд-ог дыръя ведь, сыӵе вож потон дыръя, астэ вунэтӥськод, мон ведь спорт вакытын дышетскем дыръя тоже психологлы дышетскемын бере, со дышетскеме туж юрттэ, но вож потонъёс дыръя сое вунэтоно кадь. И психологмы потэ азяд но, вера но, шуиськод ини: дугды ай, дугды ай, мон тае ачим но тодӥсько. Всё, тырмоз. Вот. Со кулэ дыръя гинэ юрттэ, яке нимысьтыз кыӵе ке но лекциос ортчытъя, валэктонъёс? Валэктонъёс со ортчытъя, пинал адямиосын, кин ке нырысьсэ командае сюре ай, соосын ужа, а кин ке, ну, мон тани кема командаын бере ини, со куд-ог дыръя гинэ ик вера, вот, тон сое тодӥськод, просто тодад вай, шуэ, и всё. И со мыным тырме. А вообще, тани кин нырысь инты басьтэ, вожъяськон вань-а? Бон, кызьы сотэк. Вормем-то потэ вал. А со ваньмыз, ваньмыз вормон понна мыно. Да, ваньмызлэн вормемез потэ ведь. Ну, шуо, главное не победа, а участие. Бадӟым спортын озьы ӧвӧл дыр ни. Озьы ӧвӧл дыр. Тыныд вот, не победа, а участие. Да. Ми ведь со понна быдэс ар дасяськиськом, дышетскиськом. Со милям ужмы, милям основной цельмы. Соин. Основной сюрмы. Вот вань-а тӥляд кыӵе ке но малпанды, лемлет малпанды вормон сярысь, мае басьтэмды потэ на? Ну, олимпийской зарни басьтэм потэ, конечно. Со. Дасяськиськоды? Ну, тани туэзэ ял каром отпускын и кутском, наверно, умойгес ужан. Сочи бере ял кариськемгес-а, мар-а, тросгес. Ну, кулэ дыр сыӵе вакытъёс но. Вообще, кулэ дыр сотэк, кызьы бон ял картэк. А вот со Олимпиадае сюрон, со ведь сыӵе, со мар ке быдӟа шуд уг ини ачиз-а? Дан. Бон. Вот отын-то участие дыр ни. Вообще, куке тодӥды, тӥ командае сюриды шуыса Олимпиадае Сочие, со, ну, данъяськон, шумпотон, ӧжыт кышкан вал-а, со мар вал? Сочие сюро шуыса мон малы ке но ог но курдаськы вал, малпасько вал, одно но сюро. Первойзэ мон курдай, Олимпий шудонэ уг сюры шуыса Ванкувере, вот соку курдаськогес вал. А куке веразы ни сюри шуыса, вот соку шумпотон вал туж зол. Табере кытын луоз-а Олимпиада? Кореяын. Корея. 18 арын. Отчы но лымы ваёзы-а, мар-а? Яке соослэн толалтэз луэ, а луэ отын. Гурезьёсын то лымы. Лымы уже уг шу на гурезьёсын, лымы-то весь. Мар-о, Сочимы асьмелэн лымы пушкын-а, мар-а? Сочие ваёзы лымы кадь. Ӧз. Ӧз-а? Гурезьёсын. Дасямын вал. Толалтэ кезьыт дыръя дасяло, люкало, шобыртса, озьы собере шунан кутскем бераз сое пичиен-пичиен нулло ини. Асьме дорын но мед карысалзы. Удмуртие вае вал. Да, туж умой луысал, Удмуртиын луысал ке. Мынам юаме потэ, а ку куасэн бызьылӥсьёс пенсие пото? Мон малпасько, куке медаль ваемысь дугдо. Вот чисто кызьы ай сое шуод, курег кадь ик пока. Куке ӧз вань, медаль ӧз вань. Нош мыным потэ, зэмос спортсмен озьы уз быгаты кошкыны. Вот бадӟым медаль басьтоз, собере чебер кошкоз. Медальтэм луэмзэ уз возьма. Мон но озьы шуыса малпасько, озьы ик лэсьтэм потэ вал мынам но. Вот мынам юам нош потэ вал, аслаз спортсменлэн куке кӧтыз тыре меда, медальёсын. Кӧтыз тыре меда, куг меда, уг тодӥськы, кужым ведь быре. Кужым сётон больше но больше луэ, куке пересьмиськодгес ини, шуод-а, мар-а, арес лыдо луиськод ке. Может, мастерство лучше луэ, а кужым-то всё равно лябӟе ини. Кӧня аресын со лябӟыны кутске кужым? Уг тодӥськы. Уг тодӥськы. А вообще, тани, кӧня ар пыриськыны луэ Олимпиадае? Кӧня пол? Да, кӧня мылыд потэ, кӧня кужмыд луэ. Кӧня пол басьтӥзы командае? Кӧня пол басьтӥзы командае. Арлыдъя отын куронъёс ӧвӧл. Куронъёс ӧвӧл, главное, медалед мед луоз, вормонъёсыд. А кинэ ке дышетскод-а? Вань-а тынад? Дасяськод-а? Дасяськод-а? Ну, мон али ачим бызьылӥсько, дышетӥ, шуод-а, мар-а, ну, ас сьӧрам нуллӥ. Мон сьӧры ветлӥз, шуод-а, Влад Лекомцев же тоже. Монэн ӵош. Вормонъёсын кудӥз шумпоттӥз ни милемыз? Ну, али шумпоттэ со. Мон но шумпотӥсько соин валче. Уд вожъяськисько, а куд-ог дыръя Аслам вормонэ ведь кадь потэ. А, асьтэлэн вормонды кадь потэ-а? Бон, аслам вормонэ кадь потэ. Асьтэос дасяды. Ну. Ну, и собере удмурт пияш, кызьы шумпотэ. Ваньмы, котькудмы асьмеос но сое, асьмелэн вормонмы кадь шуыса, Кононова, Лекомцева, мукет спортсменъёсмы, Вылегжанина, аслад кадь вормонэд сое учконо, басьтоно. Вот ми ваньмыныды данъяськиськом, шумпотӥськом котькуд вормонды понна, туж возьмаськом, кыӵе ке вожвылъяськонын нимъёсты кылӥсько ке, возьмаськом ни. Вот со кужым мед сётоз. Мон спортсэ туж уг яратӥськы, но спортсменъёсты яратӥсько. Тау лыктэмдылы. Тау. Выль вормонъёс тӥледлы сӥзисько, вот, Олимпи зарни сярысь но лемлет малпанды мед быдэсмоз. Тау. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӟечбуресь! Эфирын «Лыдӟитон» рубрикамы. Богдан, кызьы тынад таиз арня ортчиз? Тани выль книга лыдӟи. «Удмуртия» издательство «Сяськаяське аялэн льӧмпуэз» книга поттӥз. Солэн авторез Петрова Лидия Петровна. Та книга шаер тодонэн тунсыкъяськисьёс понна пусйымон луоз. Нош 25-тӥ южтолэзе Удмурт университетын митрополит Вениамин Пуцек-Григорович «Первый создатель письменности приволжских народов» книгалэн презентациез ортчиз. Сборникын просветительлэн улон сюресэз шараяське. Озьы ик книгае пыртэмын Василий Ванюшевлэн, Михаил Атамановлэн, Кузьма Куликовлэн но мукет учёнойёслэн статьяоссы. Маша, нош тон книгаосын вузкарон магазинъёсы ветлӥськод-а? Сокем яратӥсько, книгаосын ӝожоосты адӟисько ке, дырлэсь ортчемзэ вунэтӥсько. Соку туннэ литературной инстаграммамы тужгес но тунсыко, аспӧртэмлыко книгаосын вузкарон интыос. Кылсярысь, огез Грециын гурезь йылын интыяськемын. Нош Нидерландын быдэс храмзы литературалы сӥземын, солы ог 700 ар ини. Аргентинаысь Буэнос-Айрес карын вуж театрзы быдэсак библиотекалы пӧрмытэмын. Нош Великобританиын баржа вылын букинистской магазин лэсьтӥллям, со одӥг интыяз ноку уг сылы. Мынам но со выллем мукет иворе вань. Антонио Лакава, пенсие потэм дышетӥсь, пичи машинаяз библиотека лэсьтыса Италия кузя ворттылэ. Озьы со нылпиослы книга лыдӟонлы яратон пыӵатэ. Котькуд нунал Антонио ог 500 иськем тыр кӧня ке гуртъёсы вуылэ, пиналъёс лыдӟем книгазэс вылезлы мед воштыны быгатозы шуыса. Иркутскысь драматической театр «Возвращение к Матёре» нимо видеопроект лэсьтэ. Россиысь но кунгож сьӧрысь мылкыд карисьёс Валентин Распутинлэсь «Прощание с Матёрой» книгазэ лыдӟо. Огез соос пӧлысь калык артист Юрий Соломин. Людей сужу, а кто мне дал такое право? Выходит, отсторонилась я от них. Пора умирать. Пора. Пора. Пошли за мной, Господи, просю Тебя. Всем я тут чужая. Забери меня к той родне, к той, к которой я ближе. Красноярскын «Голос Астафьева» кык частен аудиокнига поттӥллям. Нырысетӥ частяз писательлэсь автобиографизэ но интервьюосты кылзыны быгатоды. Нош кыкетӥяз «Последний поклон» книгаысьтыз веросъёссэ автор ачиз лыдӟе. Аудиокнига Сибирьысь тросаз школаосы вӧлмытэмын луоз. Тӥляд но луонлыкты вань удмурт писательёслэсь куараоссэс кылзыны. Пыре асьме удмурт кылбурчи группае но ыстэ асьтэлэсь но ужъёстэс. Таин туннэ понна ваньмыз. Литературалы сӥзем инстаграммес вуоно арняе азьланьтом ми, Мария Галеева но Богдан Анфиногенов. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Азьланьтӥськом телеадӟытонмес, нош ик дэмласько вуылыны Хохрякие. Отын тазалыко но уло, чеберлыко дуннеен но тодматскыны быгато. Алигес отын тулыс адӟытон усьтӥськиз. Туж чебер. Завьял ёросысь Хохряки библиотекаын радъямын гуртысьтызы кибашлыослэн ужъёсынызы адӟытон. Соос быдэстэмын пӧртэм арлыдо усточиосын. Это вот Хохряки. Идёт трасса, по которой ходят автобусы. А это строящийся в то время дом. Тамара Русских котькуд суредэз сярысь шуныт мылкыдын вера. Суреданэн тунсыкъяськон солы юрттӥз вылаз усем адӟытонъёсты вормыны. Нырысь кулӥз нылыз, собере аслэсьтыз пыктос висёнзэ шедьтӥзы, картэз кошкиз. Инкуазез, нылкышно портретъёсты суредаса, со кужым люка Инмарен сётэм улонзэ яркыт карыны. Соин ӵош шумпотон кузьманы адямиослы но. Тамара Русскихлэн суредъёсыз сяна, синмез шумпотто пужъятэм картинаос, весьлэсь чеберман арбериос, муспотон мунёос. Кытчы гинэ эн учкы, котыр чеберлык. Та кин пужъятэмын-а, мар-а? Да, это ручная вышивка, изготовлена в прошлом веке, в 50-х годах. Вот такое платье. Бабушка моей читательницы. Азьло но кышномуртъёс, чебер дӥсяськыны яратӥсь кышномуртъёс котьку но шедьто вылэм амал. Да. Чебер луоно. А кӧня эн вузало? Уг вузало. Уг вузаськы, солэн али дуноез вообще ӧвӧл, туж, туж дуно арбери та, туж дуно. Раритет. Прямо мыным мынэ дыр вал. Очень, очень. Солэн пужыез, пужыез, киен, киен пужъятэмын. Та пужъятэмын. Копа киен пужъятэмын. Пужъятэмын со ваньмыз, каждый. Сыӵе аккуратно, сыӵе. Вау. Вообще зол. Просто не верят даже. Кышномуртлэн чебер луэмез потэ ке, котьку но чебер луыны быгатэ вылэм. Тани учке, Хохрякись, кызьы вал, Перевозчикова Еленалэн тазьы, тазьы чебер ужез. Адӟе, ачиз лэсьтэм. И передано, да? Вот кыӵе мастеръёс. И тӥни татын солэн трос ужъёсыз ук-а? Вот это её работы очень много. То есть кутӥ-а мон сое лушкало? Приходят ко мне читатели, и мы говорим не только о жизни, о книгах, мы говорим о свободном времени, и получается, вот, говорят, что у нас есть такие картины, меня пригласили, пригласили посмотреть, и в результате вот я увидела такое чудо, мне захотелось, чтобы все мои односельчане увидели эту красоту. Хохрякиысь библиотекалэн кивалтӥсез Капиталина Зорина гуртысьтызы усточиослэн ужъёсынызы тулыс адӟытонэз куинетӥ ползэ радъя ини. Та сяна вань на сяськаосын адӟытон. Соиз ортче сӥзьыл. Выставкае лыктэм калык нялтас тодматске книгаосын но. Выль ужан амалэн пайдаез адӟиське ни, библиотекае гурт калык ӵемгес пыраны кутскиз. Соос татысь кык поллы узырмыса кошко. Котькудӥз суредамын возьматэмын адямилэн, в общем-то, мылкыдыз но отын, собере сюлэмыз но отын, в общем-то, малпанъёсыз но отын, соин ик та суредамъёсыз учкыса, котьку но потоно мукет малпанъёсын. Таӵе адӟытонэ лыктыса, паймоно адямилэн быгатэмезлы, и эшшо но трос ужам потэ, эшшо но шулдыргес улэме потэ. И адямиез но яратыны кутскод, паймиськод. Адями кадь шып-шып гинэ ветлэ, уд но валаськы, уд но тодӥськы, матэгес лыктӥськод, тодӥськод но, и паймоно адямилы, кыӵе солэн пуштросэз бадӟым вылэм шуыса, и яратыны кутсконо. Со пумиськонъёсыз мон шуысал Александровские встречи, потому что агелэн нимыз Александр вал, Абрамов, удмурт сямен сое шуо Самар Сандыр. Самар Сандыр пумиськонъёс. Самар Сандыр пумиськонъёс, удмурт сямен, ӟуч сямен Александровские встречи шуысал. Галина Абрамовалэн мылкыдыз ӝутскиз вордскем гуртаз но Ӟатчалан. Тодмо суредасьлы агаезлы Александр Абрамовлы сӥзьыса, туэ гужем выллем адӟытон радъяны. Чеберлык утёз дуннеез, шуиз Достоевский. Чеберлык улэ котькудмылэн пушкамы, сое шараяны гинэ кышкано ӧвӧл. Тазалыклы чеберлык юрттэ, шуим ини. Вот озьы ик вераны луоз эктон сярысь но. Эктон со ачиз чебер, со сяна со мугорез чебер карыны юрттэ. Вашкала дыръёсы тани эктон, ну, нырысь ик эктон пыр адями возьматэ мылкыдзэ. Али но, азьло аръёсы но ведь мылкыд умой ке, эктэ, кырӟа. Вашкала дыръёсы со кыӵе ке но ритуалъёсын но герӟаськемын вал. Пӧйшурамысь лыкто ке. Ах, олень, ух, олень шуса. Пӧйшурамысь лыкто, гондырез кутӥзы но, ну, бергало эктыса, ведь. Я, я. Ну, берлогес вакытъёсты тодэ басьтоно ке, гожтэт вуэмлы кыӵе, гожтэт басьтэмлы кыӵе шумпотыса. Эктӥд ке, сёто гожтэт, шуо вал. Али тани компьютер азьын нош гинэ пукиськом, эктыны мынытэк. Ну, ӟеч ивор басьтӥд ке, лабак султод но, эктод но. Ну, зэмзэ верано ке, азьло аръёсы тани, вашкала аръёсты нош ик басьтоно ке, со шунды ӝужан палъёс-а, шунды пуксён палъёс-а, эктон пыр адями аслэсьтыз малпанъёссэ но вера вал, мылкыдзэ гинэ ӧвӧл. А али кыӵе но эктонъёс ӧвӧл. Вероника Ваулина асьмемыз тодматыны дыртэ пӧртэм-пӧртэм эктонъёсын. Кин меда уг яраты мугорзэ вырытыны, позыръяськыны, эктыны? Котькин но яратэ. Кин огшоры синучкон азьын ас понназ эктэ, нош кинлэн ке эктон — со ӧнер. Эктонъёс луо пӧртэм, кӧня калык, сомында ик эктон. Нош вашкала-вашкала аръёсы ке выжыса, верано луоз: эктон — со аспӧртэм вераськон. Мугорлэн вань аслаз кылыз. Котькуд вырос эктонын со маке шуэм луэ. Азьвыл ик куараос интые мугорен вераськизы. Ма веранэз тылобурдоос но, пӧйшуръёс но экто ук. Адями но соослэсь адӟем кариз лэся. Эктон — со малпанъёсты возьматон, озьы мылкыддэ усьтӥськод. Та одӥгез тужгес но вашкала искусство. Туж вӧлмемын туннэ егитъёс пӧлын мерлыко эктонъёс, социальной, бачата, сальса, кылсярысь. Бачата — это парный танец социальный. И сейчас социальные танцы — это некий новый, интересный язык общения, когда люди общаются не с помощью языка, там, звуков, жестов и так далее, а они общаются уже в паре с помощью телодвижений. То есть они находят общий язык благодаря танцу. Люди могут танцевать совершенно незнакомые, разного возраста, разного роста, разного социального статуса, из разных стран. Они даже могут язык не знать, там, японка и какой-нибудь удмурт, например, можно так назвать, русский и немец, русский и американец. Табере выжом урам эктонъёс вылэ. Хип-хоп, хаус, брейк-данс. Потӥзы соос, кызьы валамон, урамъёсысь. Вордӥськиз та эктон ӧр Америкаын 70-тӥ аръёсын. Егитъёс люкаськыса, крезьгур улсын мугорзэс вырытӥзы. Бӧрысь соос выжизы клубъёсы. Егитъёс пӧлы ӝог пӧлмиз. Таӵе эктонъёсты хореография залъёсын уг экто, экто пӧртэм клубъёсын, дискотекаосын, урамъёсын. Прежде всего, они отличаются музыкой. Это первое, да. И, во-вторых, они отличаются вокабуляром, да, то есть набором базовых движений. Каждый стиль, он подразумевает под собой наличие собственной музыки и собственной какой-то некой определённой базы. Да, но также нужно понимать, что каждое движение, его можно, в принципе, стилизовать, да, и принадлежность к тому или иному стилю, оно сразу видно, да, если вы увидите, что человек крутится сам на голове, сразу работает стереотип, что это, скорее всего, брейк-данс, да. Если там человек что-то машет руками, там, делает, то вы подумаете, что, скорее всего, это хип-хоп. Таӵе эктон егитъёс пӧлын тросэзлы тодмо — брейк-данс. Эктыса, хип-хоперъёс брейкингъёс, батлъёсын жугиськылӥзы, кусыпъёссы урок ке, ӧтё эктонъя батлэ. Кин умой эктэ, со ик форме. Ма али но таӵе батлъёс радъясько, кин азьветлӥсь, вера эктон. Эшшо одӥгез урам эктон — хаус. Таиз но ӧр тужгес но матын дискотекаослы. Чикагоысь диджейёс сое ӵапак кылдытӥзы. Нырысь котьку но потэ крезьгур, куара, нош бӧрысь эктон. Урам эктонъёс туннэ азьланьтӥсько, выль шӧм пырто, туссэс вошто, пӧртэм выросъёсты ватсало, огазеяло соосты мукет искусствоосын. Котькудӥз ачиз быгатэ малпаны соосты, мугорен суреданы. Шӧдыса эктонэз, тӥ котькыӵе шулдыръяськонын быгатоды паймытыны калыкез. Ум палэнтэ удмурт эктонъёсты но, асьмелэн та пыртонэз нокыӵе мукетъёсыныз уд сура. Удмуртъёслэн одӥг но шулдыръяськонъёссы эктонъёстэк уг ортчо. Удмурт эктонъёс висъясько ненег луэменызы, выросъёс нимбытэсь, пыдъёс пӧртэм пужыосты суредало. Ӵемгес эктонъёсты быдэсто арган улсын. Кин аслыз ӧз на быръы эктонъёсъя ӧр, дыртэ. Кыӵе эктонъёс сюлэмдылы матын, отчы ик мынэ. Нош кин возьдаське эктыны, эктэ дорады, кузпалдылы, кылсярысь. Эктон семьяез огазея но. Эшъёс, эктэ, эктӥсь адями — со шудо адями. Шунды ӝужан палась эктонъёс чебер гинэ ӧвӧл, соос туж пайдаё, шуо нылкышноос понна. Эскеронъёссы возьмато эмчиослэн сое. Но валамон ни, соос туж чебересь, чеберенызы но шумпотто лулэз. Уката ик йырзы пороме дыр воргоронъёслэн. Воргоронъёслэсь йырзэс промытыны дась ни милям туннэ куномы. يا أهل الهوى، قبل ما تظلموني اسمعوني. اسمعوني، اسمعوني وافهموني. طب اسمعوني واسمعوني وافهموني. عشقنا، شربنا، شربنا، شربنا. Ну, татын ваньмыз выре ни дыр. سنين شربنا. دبنا، ياما دبنا، ياما، ياما، ياما دبنا، اتعذبت قلوبنا. دبنا، ياما دبنا، ياما، ياما، ياما دبنا، اتعذبت قلوبنا. وفي الليل كلموني، سألوني عن اسمي، سألوني عن حبي، سألوني. قال ما عرفوش، ما قابلتوش. قال يعني مش فاكر، مش فاكر، مش فاكر، ولا فاكر حبي بينا، حبي بينا، حبي بينا وأيامنا سوا. قال لكم إيه، إيه، النهارده بيفتكر. اسمعوني، بقول لكم إيه، اسمعوني. Чеберез валан. Тау, Елена. Гажано учкисьёс, туннэ ми дорын куноын Елена Байтерякова, со шунды ӝужан палась эктонъёсын тунсыкъяське. Но мон малпасько, тӥни та тынад хоббиед яке ужед-а? Со мынам хоббие. А ужед? Уже мон бухгалтер. Бухгалтер. Кемалась тунсыкъяськиськод-а та, выриськод-а та эктонъёсын? Куинь аръёс пала. Кызьы нош вуид, кин ке вайиз-а, ачид-а тунсыкъяськыны кутскид? Ой. Ну, шедьтӥд ялон дыр кытысь ке? Ну, мынам апае ветлэ вал та эктонъёсы. Солы синмаськид-а? Синмаськи солэн эктэмезлы и тоже кутски ветлыны. А со дырозь кыӵе ке но эктонъёсын мукетъёсыныз выремед вань-а, яке та Ӧй вал. Воксё эктонэн выремед ӧвӧл. Ӧй вал. Ми тани татын ӧжытак споръяським но, шунды ӝужан пал эктонъёсты быдэсъясьлэн луыны кулэ-а ӧжытак небытэз мугораз, яке со чиед-чиед луыны кулэ-а? Яке ӧвӧл-а отын пӧртэмлыкез? Веськрес луыны кулэ-а, яке кӧня ке мед луоз, маин? Кӧез. Кӧня ке кӧез мед луоз, одно ик. Туж рекомендуют. А вот тон шӧдӥськод-а тани, ӧжытгес висиськод шуыса та эктонъёсын вырыны кутскид но? Пӧртэм, ну, шуом, кызон висёнъёсын, кыӵе ке ещё кызон кӧтчеръёсын. Отын пуштырлык ужа ук. Кызон вирус шедиз ке пуштырлыктэ. Кызьы юнматӥд ке гинэ пуштырлыктэ. Маин ке эмъюмъёсын. Ну, шуо ук, всё равно со марым юрттэ. Кыдатэ, шуо-а? Кыдатэ. эктон? Юрттэ-а кадь тазалыкедлы? Туж юрттэ. Вань висёнъёслэсь, можно шуыны, юрттэ. Эмъяськыны? Кызьы? Мугор юнгес луэ, вир ветлэ пушкыд, ё ведь? Черлан уг ни лякиськы, а? Озьы дыр, отын вань мышцаос, кызьы ай, быгытъёс выро бере пушкын. Со дыр. Вань мултэссэ донгыса потто. О, дыр. Вир ветлэ ке, ваньзэ сьӧраз нуэ. Котькинлэн, Алина, луэ та шунды ӝужан пал эктонъёслы дышетскемез, яке? Ой, пичи нылашъёс но ветло, нылъёс но ветло, нылкышноос но ветло, ваньзы ветло. Арлыдъем, да. Ну, тани кин ке шуо, инкуазья, о ведь, мугорыз кинлэн ке гибкой, кинлэн ке но, ну, куасалляське со, пу кадь. Ну, кинлэн мылкыдыз вань та эктонъёсын вырыны, пу кадез но вырись луэ дыр. Озьы, озьы. Куасалске, небӟе. Ну, урод мылкыды дыръя юрттэ тӥни та эктон? Мылкыдэз шулдыртэ туж. Ну, луэ, тани шуом, кин ке книга лыдӟе, кин ке киное мынэ, кин ке парке потэ, шуом, шутэтскыны, мылкыдзэ умойгес карон понна. А тон кутскод но эктӥськод-а, яке мар кариськод? Мон эктӥсько но, кырӟасько но, мылкыдэ умой карон понна. Вот мынам юаме потэ, зэм но, верасько-а тӥледыз дышетыкузы выросъёслы эмъян кужымез сярысь? Эмъясь кужымез сярысь та эктонъёслэн. Верало-а? Преподавательмы вера. Зэмзэ но шуо, марым, ну, нылкышно тазалыклы умой шуо. Пайдаё. Эшшо мынам юаме потэ, вань ук пӧртэм восточный амалэн эктонъёс. Египет амал, Инди амал. Вот али туннэ тон эктӥд, кыӵе амалэз кутӥд? Классический арабский танец балади. Отын кыӵе, вождэ, эн вай, кыӵе ке но выросъёс мар ке сярысь но верасьёсыз вань дыр ведь. Со вераськон кылзы луэ ук. Ну, трос ик со сярысь ум вераське. Так, лыктыло адямиос, кин веран быгатэ со сярысь. Но в основном преподавателен мынэ, ну, эктӥськомгес. Вот тани туннэ ми азьын возьматӥд та эктонэз, эшшо кытын кылдылэ на эктыны? Ой. Можгалан одӥг пол вал сыӵе учыр. Мар вал со? Конкурс. Куинетӥ инты басьтӥ вал мон отын. А, юри тӥни таӵе эктонъёсъя конкурс вал? Кытын ке ӝытъёсы. Корпоративъёсы ӧтчало. Корпоративъёсын уж дурам тоже эктылӥсько. А маиныз вот со, тӥни та эктон кыскиз бордаз? Ну, кильтрес дэремъёсынызы, костюмъёсыз туж чебересь. Собере эктӥсьёс, нылъёс всё равно сыӵе веськресэсь, чебересь, соин ик кельше дыр та мыным эктон. А тӥни со эктон группады кӧйёсыз вань-а? Вань. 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 Милемыз туж трос. Собере соос ӧжыт чиедгес луо, веськресгес луо-а? Ну, дыр кулэ, конечно, но тазалыксы умой луэ, ну, юнматске. Юнматске. Вот, Лина, а та эктонэз быдэстыку тон астэ кытын адӟиськод? Кинъёс пӧлын, шуом, нылъёс пӧлын, пиос пӧлын. Шахразада. Син азяд пуктӥськод-а тон кыӵе ке но мукет дуннеосын, шуыса? Гарем. Гарем. Кыӵе ке киноосысь чебер суредъёс тани мынам соку ик син азе пуксё ведь. Инди фильмъёс. Ас дуннеямгес усисько кадь. Кыӵе ке но. Котырысьтыд адямиосты, учкисьёсты адӟиськод-а? Ас дуннеям мар ке но эктӥсько, эктӥсько. Ветлэмед потэ-а адӟыны зэмос та эктонъёсын вырись но отын со палъёсын улӥсь эктӥсьёсты? Ну, кызьы милям преподавательмы шуэ, зэмос чебер асьме нылъёс экто. Арабский нылъёс асьсэос уг быгато эктыны. Ну, ляб экто. Ляб экто. Тунсыко. Ну, малы ке шуоно, дыр, соос, кызьы удмурт эктонъёсты но гуртъёсын огшоры гинэ быдэсъяськом, ой ведь, со бордын ум ужаське ни, нош татын искусство радэ пуктӥзы ни со эктонэз, ой ведь. Профессиональной луэ ни та эктон. Волятӥзы, лусйизы, шуом, со выросъёсты но. Отын марлы ке дышизы, марлы ке ӧз ведь. Туж бадӟым тау, Лена, тулыс мылкыд вае. Тӥледлы тау. Милемлы кыӵе ке но марым, мылкыд сётӥз. Мылкыд сётӥз, оло, ветлыны кутсконо. Вань кытчы усьтӥськыны, о. Маин зуркатыны вань. Туж бадӟым тау, Лена, таӵе чебер но веськылэсмы. Улон зэмзэ но театр. Кӧня роль гинэ шудоно уг луы адямилы. Мар веранэз артистъёс сярысь? Тани Евгений но Римма Перевозчиковъёс. Театрысь бертыса, соос ӵужанайлэсь но ӵужатайлэсь рользэс шудоно луо. Кыктон нылъёссы понна анай-атайзылэсь. Которые мон узны. Которые. Вот это. Точно? Нет, это Дима. Это Дима. Вот твоя мама. Римма но Евгений Перевозчиковъёс кыксы ик 1977-тӥ арын пыризы вылӥ театральной училищее. Со аре Удмурт театре но мунё театре артистлы дышетскыны утчазы егитъёсты. Римма быръиз Уфаысь институтысь драмая факультетэз. Женя Свердловскын дышетскиз мунё артистлы. Актриса луон мылкыды мынам пичи дырысен ик вал, кӧня мон асме тодӥсько, мынам актриса луэм потэ вал. Малы ке шуоно, мынам анаелэн нырысетӥ картэз актёр вылэм. Солэн образованиез вылымтэ, но куке театр ужам Алнашын, со соосын ӵош куинь толэзь ужаса вуттэм, а война кутскемын вал ук, сое фронтэ басьто, и отысен со бырем. Анаелэн со сюлмаз кыӵе ке но кылем яратонэз, шуод-а, мар-а, театрлы яратонэз, картэзлы яратонэз. И монэ со ачиз но валатэк со театрез яратыны дышетӥз, шуод-а, мар-а. Соин ик пичи дырысен ик мон сцена вылын будӥ, асьмеос, ми малпаськомы вал сценариос. Мынам, зэмзэ вераса, 10 классэз быдтэм берам вообще со сярысь малпаськоно ик ӧй вал. Хотя вылэм мынам пичи дыръям малпанъёсы артист луо шуыса. Мамалэн верамезъя гинэ мон сое тодӥсько ни. Озьы ик со луиз, мон сельхозинститутэ поступать карылӥ. Перме. Поступить кари вал, собере быдэс город Пермез пыдын кадь ортчи, учки ваньзэ, всё. Гуртэ бертэм потӥз, доре. Ӧй чида, всё равно, даже дышетскыны но ӧй кутскылы, документъёсме басьтӥ но, доре бертӥ. И тӥни мама как раз доре бертӥ но, бен пе, соку артист луэм потэ вал. Пиемын ветлы, тани объявление гожтэмын «Советской Удмуртия» газетын. Кызьы со пӧрмиз, малы мон кукольное отделение сюри, соку валаса но мон ӧй вутты кадь. Пичи шуса, а мар-а, монэ отчы каризы, кукольное отделение каризы. И тӥни озьы ик Свердловске шеди, сюри дышетскыны артистэ. Дышетскемзы бере Женя ужаны лыктэ мунё театре, Римма — йӧскалык театре. Соос понна театр — со ужан инты ӧвӧл, нырысь ик со астэ усьтон, астэ утчан, Инмарен сётэм быгатонлыктэ шараян, учкисьлы шумпотон кузьман. Гастрольёс ке но жадито, коньдон ке но ӧтчы, соос номырин уз воштэ ас ужзэс. Куштылӥ мон театрез солэсь вазьгес ик, 85-тӥ арын. Нылпиос вордскизы, уксё ӧжыт шуса, собере трамвае дышетскыны кошки. Отын вроде, тӥни, мынам 110 окладэ вал зарплатае театрын, а мон дышетскыкум 120 манет стипендия басьтӥсько вал. Трамвай водителе дышетскыкум. Вот соку кошкылӥ, всё равно сюлэм ӧз чида татчы ик, режиссёрен одӥг коркан улӥм ке, вал Сергеичев режиссёрмы, со весь монэ уговаривать карыса улӥз куинь ар. Ку лыктод ни, ку лыктод ни шуса. Тӥни ӧй чида, всё равно берытски театре. Тани та программкаосты киям кутӥсько ке, шумпотӥсько. Сомында мыным ӟеч сӥзёнъёс татын шуса. Уноез, оло, улонысь но кошкемын ни, та спектакльёс уг но мыно ни, но та ужъёс, ортчем ужъёс, сӥзем кылъёс монэ азьланяз улыны, ужаны бурдъяло. Нет, пока театрын ужаськод, весь шудэм потэ. Ну, куке малпанъёс кылдо, ой, жадиськиз ни, тырмоз, ӧвӧл со. Всё равно. Тани ачид кытын мукет спектакльёсын уд ке шудӥськы, сое со стороны учкиськод, как зритель, и со спектакльын но шудэм потыны кутске, мукетаз шудэм потыны кутске, понимаешь? Соин уд ни люкы артистэз. Тани мынам внуке но, Богдан, артист луэмез потэ-а, уг-а солэн, но со ужа монэн ӵош, театре ветлэ, одӥг роль сётӥзы солы «Шут Балакирев» спектакльын, и «Шут Балакирев» или «Придворная комедия», со отын одӥг ролез шудэ, пичи Пётрез, озьы ведь, пе? Там интересно выступать. Мне там нравится. Перевозчиковъёслэн нылъёссы, кыктоос, Дина но Лариса, сценаез ӧз быръе. Соос журналистика сюрестӥ кошкизы. Дина ужа Псков карын телевидениын. Со сяна, Дина модельеръёс пӧлын тодмо на Кушем нимыныз. Дина дэрем нылпиослы лэсьтэ коллекциос. Лариса улэ Ижкарын, со но шедьтӥз ассэ журналистикаын. Лариса аслэсьтыз журналзэ поттэ. Та быгатонлыкъёссэс соос анайзылэсь басьтӥзы. Мынам пичи дырысен ик таӵе малпанэ вал. Нылпиослы сыӵе сценариос ӧвӧл бере, мыным аслым сое, куке но мон сое лэсьто шуыса малпасько вал. Но со мынам малпанэ 12-тӥ арын быдэсмиз, мон книга поттӥ, «Инмысь шуд» нимаське со. Али тани нош ик кыкез книгаосы дасесь уже поттыны, коньдон гинэ кулэ. Одӥгез нимаське «Гудрипус», мукет, со пичиослы, покчиосызлы, воксё пиналъёслы, бадӟымъёсызлыгес, кудъёсыз уже валало тросгес, а мар-а шуод, улонэз тросгес тодо, соослы нимаське «Сӥзем кыл». Кык нылъёсы туж визьмоесь тоже. Кинъя мынэмын соос, не знаю, сыӵе визьмоесь, ачим уг тодӥськы. Тани внуке тоже визьмо ведь тон, пие. Визьмо, шуо. Кык внуке, одӥг внучкае. Элькунысьтымы калык артистлы Евгений Перевозчиковлы но элькунысьтымы дано артисткалы Римма Перевозчиковалы улоназы но, сцена вылын но пӧртэм рольёс шудоно луо. Соос ваньзы быгатыса оскымон шудо. Малы ке шуоно, котькуд рользэс, улонын-а со, театрын-а, соос сюлмысьтызы ярато. Таин ваньмыз, гажано учкисьёсмы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ, ӟеч луэ. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы эктон пыр кисьтыны мылкыдъёстэс, шумпотонзэ но, мӧзмонзэ но. Шумпотэ улонлы но, шумпоттэ улонэз. Мон, Светлана Белых, ӟечкыласько тӥледыз вуись бадӟым праздникъёсын. Азьпалан соос, тани пучы арня, Быдӟым четверг, Пасха нунал. Сюлмысьтым ӟечкыласько та праздникъёсын. Озьы ик арнянуналэ ӵуказе ӧтисько тӥледыз Йӧскалык театре, отын Быдӟым Вормонлы сӥзисько кырӟан конкурслы йылпумъян люкетэз ортчоз. Оскисько, тросэныз тӥледын отын пумиськом. Тӥ куараостэс сётоды яратоно кырӟанды понна. Кельшем кырӟанды понна. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.